umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umagwa mchikondi nthawi imene sindikuyembekezera umakonda munthu pomwe iye samandikonda ndikamalira iye amakhala kuseka kukondwa nkamaso watulo iye amakhala kuyimba konono ndikuzunzikiranji ndikuzunzikiranji ukundizunzikira mwachimwemwe komanso tumsangala tikulandireni kuno kwa Stolo mdera la mfumu yayikulu Chikumbu kumulanje komwe programu ya Zambanja yatitekera takhani pompo
tione kuti kodi lero programu yathu ya Zambanja tabwera izotani. Ineyo tumwe nthawi zonse dzina langa ndakweni ndemene mwaonera ndi azimayi anzanga amenewa achikhalidwe cha Chilomwe amene atiphunzitse komanso timva zambiri zokhuza nkhani za mbanja kuchokera kwa makosana amenewa awa amene mwamveranso nyimbo zija iyayi zikuchita kusa moyo ndithu kutikumbutsa kuti ifeyo ndi anthu achikhalidwe cha Chilomwe alomwe timaziwika ndithu ndi zinthu zosiyanasiyana. Nyimbo zija timamva ndithu makosana ang'oma kumene kuti tikhalanso tucheza nawo takhani pompo ndakulandiranitu ndipo musachoke mu program imene ya nkhani za mbanja lero pomwe tili kuno kwa Stolo kumwanje. Umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umagwa mchikondi nthawi imene sindikuyembekezera umakonda munthu pomwe iye ndichimwemwe komanso tumsangala ndikulandireni kuchokera kuno kwa Stolo TH Kumbu kumulanje kumene program yathu ya Zambanja lero yatitengera. Musatalikire musakhale kutali muphunzire kuti anzathu amenewa akupanga chani. Limene litu mene maonera ndi gulu la mulakho walomwe akuti iwowa amakumana kuti aziphunzisana zinthu zimene ankapanga makolo awo kalikali. Kodi makolo awo amapanga chani? Ndiye akweni ndi dzina langa anzanga apoti ndambiri tikhala tikuwadziwa mayina awo akamakhala kuti akutifotokozera zambirimbiri zosiyanasiyana tikamapita ndi program. Tiyamikiretu kuti program imene iyi yatheka kuno chifukwa cha anzathu aja Umuthi Hebo amene ndithunda katswiri anamandwa apa nkhaniso zoona kuti akukometsa komanso kuthandizira mabanja athu popanga tseketseke ndi zina zotero zomwe zikuthandizira ndithu kutsekemeresa mabanja athu. Mwachidule programu iyi akutipasira ndi Umuthi Hebo. Kwa mibado yochuluka anthu akhala kukhulupirira mankhwala ochokera ku zomera. Thank you so much Umuthi. Ine nalonga apirikado kwa Umuthi thangwe yache ndipeja maningi. Natasha sana Umuthi. Yewe chomene Umuthi. Zikomo kwambiri Umuthi. Umu ndi momwe anthu miyanda akuyankhulira akamasulidwa ku nsinga za matenda osiyanasiyana. Kodi muvutika ndi nyamakazi, msana, kuphwanya kwa thopi, kupweteka kwa mutu kosalekeza, kuotcha kapena kutupa kwa mapazi, maasas, gasi ndi asidi ochuluka m'mimba, kumva phuma poyenda, kutopa ndi kufowoka kwa thupi kwa chilendo, zotupa zosiyanasiyana, kusabereka, mavuto osamba kwa azimayi ndi zina zambiri. Pezani Umuthi Bottle of Life. Tilinso ndi Umuthi Man Empower, Umuthi Slimming Hebo, Umuthi Skin Vanish, Umuthi Tseketseke ndi Esnati. Umuthi Natural Hebo akupezeka maboma onse mdziko muno. Kuti mumve zambiri tangoimbani foni pa 093 27 1999 kapena 083 696 632. Umuthi Natural Hebo, mayankho mbotolo. Umuthi Natural Hebo, mayankho mbotolo. Nambala zathu ndi 093 27 1999 093 27 1999 kapenanso 083 696 632 083 696 632. ndiye kuti mwatipeza ifeyo Umuthi Natural Hebo, mayankho mbotolo. Tukamba kuti Umuthi ndi mahebo opangidwa kuchokera ku zomera zokhazokha okhala ndi black seed extracts mkati mwake. Mukamwa Umuthi Natural Hebo sizitenga nthawi yayitali kuti muyambe kuona kusintha, ndipo kusunga kwa Umuthi Natural Hebo nkosavuta yayi chifukwa safuna friji, amakhala nthawi yayitali asanaonongeke. Umuthi Natural Hebo amapangidwa m'mitundu yosiyanasiyana malingananso ndi momwe lilili vuto lanu. Tili ndi Umuthi Bottle of Life othandiza kuphwanya kwa thupi, nyamakazi, msana, kupweteka kwa mutu kosalekeza, kuotcha kapena kutupa kwa mapazi, maasazi, gasi ndi asidi ochuluka m'mimba, kumva phuma poyenda, kutopa ndi kufowoka kwa thupi kwa chilendo, zotupa zosiyanasiyana, zilonda za mgonangona, mavuto osamba kwa azimayi,
kusabereka, kuona chizumbazumba m'maso, mavuto a m'mafupa ndi zina zambiri. Pezani Umuti Bottle of Life poimba pa 093 271 993 093 271 993 kapenanso 083 696 632 083 696 632. Umuti Bottle of Life amathandizanso kuchapa mthupi komanso kukweza chitetezo cha mthupi. 093 27 1999 093 27 1999 kapenanso 083 696 632 083 696 632. Ku Umuti Natural Herbal tilinso ndi Umuti Man Empower owonjezera mphamvu za abambo, Umuti Slimming Herbal wa onse ofuna kupanga lose weight komanso kupwetsa mimba. Tilinso ndi Umuti Tseketseke, Umuti Esnati, Umuti Skin Vanish opaka othandiza mavuto osiyanasiyana apakhungu, ziphuphu, zikanga ndi ma stretch marks. Umuti Natural Herbal ndi herbal yomwe anthu akhala akugwiritsa ntchito, akuyikhulupirira komanso akuyidalira kwa zaka zochuluka tsopano. Tikukamba kuti iyayi ndithu tiye ndithane nawo mavuto amene wawa omangomva ndithu mutu kupwetika kwa nthawi ndi nthawi, kuvutika popuma, mwinanso pena tikakhala kumaona chizungulire, kupwetika kwa majoints ndi mafupa, komanso mwina kuvutika kupenya patali kumangoona m'masomo chizumbazumba, komanso kumamva kupwetika mchifuwa, kuchepa kwa magazi mthupi, ma fibroids. Tikukamba kuti mavuto ngati amenewa apezani wano lero Umuti Bottle of Life. Tikambenso pano kuti Umuti Natural Herbal sitinkatiyenda naye m'misika, tili ndi malo okhazikika amene mmatipeza. Kungotchulapo ena mwa malo ochepa chabe amene Umuti Natural Herbal akupezeka. Kuli Lilongwe, Umuti Natural Herbal akupezeka pa maofesi a Town Hall pafupi ndi Lilongwe Bridge. Muona chikwangwani pamenepo cholembedwa kuti Umuti. Ku Blantyre tili Mulimbi moyang'anizana ndi Labour Office pa 3 Wezi mu building ya Malida mu room number IM23 floor yachitatu. Ndipo ku Zomba Umuti Natural Herbal akupezeka pa Matawale mukadutsa Amazon Bar msewu wopita ku Chinamwaliwu pafupi ndi pa Matabwa moyang'anizana ndi garaja ya Majanga. Ku Mzuzu tili mu msika wa Mzuzu pakapa ya nsomba za fresh mu shop number 104 mbali ya kumaheshani. Umuti Natural Herbal ali posepose akupezeka boma lina lililonse mdziko muno. Kwanu konso Umuti alipo akupezeka kumeneko. Kuti mudziwe pomwe mungampeze kudera la kwanuko, tangoimbani pompano pa 093 271 999 093 27 1999 kapena 083 696 632 083 696 632 kuti mupeze wano Umuti Natural Herbal mayankho mbotolo. Umuti ndi herbal ili mitundu yosiyanasiyana malingananso ndi mmene lili vuto lanu. Tili ndi Umuti Bottle of Life othana ndi matenda osiyanasiyana, tili ndi Umuti Man Empower owonjezera mphamvu za abambo, Umuti Slimming Herbal wa onse omwe afuna kupanga lose weight komanso kupwetsa mimba. Kuti mumve zambiri tangoimbani pa 093 27 1999 093 27 1999 komanso 083 696 632 083 696 632. Umuti Natural Herbal akupezeka maboma onse mdziko muno. Kuti mumve pomwe mungapeze wano Umuti Natural Herbal ndela la kwanuko, tangoimbani foni pa 093 27 1999 kapena 083 696 632 0999 27 1999 kapena 083 696 632. Umuti Natural Herbal mayankho mbotolo. Thank you so much Umuti. Ine nalonga abiligado kwa Umuti thangwe yaje ndipeja maningi. Natasha sana Umuti. Yewe chomene Umuti. Zikomo kwambiri Umuti. Umuti.
umu ndi momwe anthu miyandamiyanda akuyankhulira akamasulidwa ku nsinga za matenda osiyanasiyana. Kuti muvutika ndi nyamakazi, msana, kuphwanya kwa thupi, kupweteka kwa mutu kosalekeza, kuotcha kapena kutupa kwa mapazi, ma-ulcers, gasi ndi asidi ochuluka m'mimba, kumva phuma poyenda, kutopa ndi kufowoka kwa thupi kwa chilendo, zotupa zosiyanasiyana, kusabereka, mavuto osamba kwa azimayi ndi zina zambiri, pezani umuti Bottle of Life. Tilinso ndi umuti Man Empower, umuti Slimming Herbal, umuti Skin Vanish, umuti tseketseke ndi Esnati. Umuti Natural Herbal akupezeka maboma onse mdziko muno. Kuti mumve zambiri, tangoimbani foni pa 093 27 1999 kapena 083 696 632. Umuti Natural Herbal, mayankho mbotolo. Ndiye mmene ndafotokozera kuti akweni ndi dzina langa, ndiye panopa mwina posafuna kutaya nthawi tipereke kwa acheya gulu lino kuti angotipasa mbiri pang'ono ya limene lamu lako lomwe likupezeka kunoko kwa store. Dzina langa ndine Joyce Pangani, kwathu ndiko mkuno kwa stolo. Ineyo ndi cheya wa gululi, ndili ndi advice yanga pali ya secretary. Ndizoona adi mulakho kwa stolo kuno ife alendo choyamba tikulandireni kuti takulandirani ndi manja awiri. Poti kumbukira kuti kuno kwa stolo kuli alomwe azimayi ife timapanga za chikhalidwe chathu. Ifeyo kuno timapanga za chikhalidwe kukumbusana kuti mwakho wa alomwe usafere pansi. Ana athu amene akubwera kusogolo kuwa akhale akukumbukira ngati zimenezi. Timakumbukira polimbikisana za mbanja komanso za chikhalidwe. Za mbanja mutimalimbikisana ponena kuti tiyeni ana athu tiziyaphunzitsa chikhalidwe chifukwa choti nena kuti mulakhowu ena sakuuziwa, koma ife mulakho sikuti ndi wachipani, koma mulakho ndi anthu achikhalidwe chosiyana-siyana. Muli muzi wa Namputu, muli muzi wa Mangani, komanso kuno kwa stolo, komanso Kadewere, tonsefe timakumana limodzi. Cholinga chathu ndikufuna kulimbikisana mulakho athu wa chikhalidwe. Mubanja amuti maphunzitsana mene tingapangire mabanja athu, kukambirana komanso kuphunzitsana kuti mulakho ndi chinthu chofunikira. Inde pamakhala zina zovuta mbanja, koma tikatenga chikhalidwe chathu ndi chimene chingathe kutipitisa ife pasogolo. Inde mumakhala sekeseke mene mukuneneramu, komanso timakhala ndi mikanda yeso cholinga chake ndi kulimbikisa ngati kuchipinda. Bambo ena amatha mwina ngati sitikhala ndi mikanda, ena amatha kupita kumbali kwa kumana ndi azimayi ena oyenda amatha kuziphoda mosiyana-siyana mikanda sosayiwala. Ndengati ife tilibe mikanda, azibambo aja amapezeka kuti amatayirira akakumana ndi wina wa mikanda alibola koma pamenepa. Chabwino acheya tipitire ndi program yathu atiuzatu mbiri ya gulu limene la Mulakweti. Enanso ndithu tikubwera mujama ndinongoneza kuti gulu lilitu cholinga chake nchonena kuti chikhalidwe cha makolo akale chisatani chisafe ati chipoti chizungu ndi chikhristu zatenga malo kwambiri. Nanga chikhristu nchola kuika kodi? Ayi. Chabwino bwino. Nanga chizungu soso chola kuika ngati? Ayi. Ndenanga mufuna so kumakumbusa za chikale chifukwa ya chani? Ana aziziwa. Kalelo kumachitika chani chomwe mukuona ati panopo ana masiku ano akutayirira sakupanga. Mutu uzano zina lijano kuti kudziwe ina amene akumvera kumasokonera program yathu. Ine ndi Mayi Makhanga. Ana pano akale tikamavinira timauza za sasi kuti ana ine ife azimayi timakhala ndizo ziyenereza malo kwa tobisika. Ndiye mamuna akaona zimene zija amatengeka. Ndiye pali ana ena pano samva kuti wauze chifukwa cha chizungu amaona ngati atutwanyasisa. Ndi chifukwa chache taona kuti zinthu zimene tikumbuseni chiromwe chija tikamavina nawo tizikumana nawo pati popano ndimene tu zinthu zakhalira. Akuti mufuna mwanyasise nazo zimene? Chifukwa amaona kuti sizabwino koma so amadabwa kuti akalwa kuchipinda kuja nyamata ina ndio savinidwa. Samadziwa sokuti zinditani nazo. Chifukwa chache maona amatenga nyamata ina aja amakakovinidwa. Nyamata usavinidwa akarwana ni mkazi oti ndi mkazi oti ndi wasopano samadziwa kuti kazi usanaende ukule. Chifukwa amabwera kukuza kuti ango kumpetu kwanga kwangu chekeka ndi kuti kazi uja sana goni ni mamuna pateni. Wamuyamba yekha. Ndiye timamuza kuti tiye kwa mulimbikire umbora.
ife antwena amanena kuti tili ndi sisi kumpheko kuli macheka amuna koma sisi mamuna uja makakuti sana dulidwe ndi akati asadulidwe amalwesa nchikopa chomwe chicho ndi amabwera mo atakapika koma uja amene wachosedwa chikopa wapanga ndulidwe timakakucha sala kunja iye walowa buzobini ndimene timaphunzisa koma so timamuza mamuna uja kuti koma tu iwe ukapita kusikuti mamuna uja makuti akondika kokwatira tikakuli tikhoso mango msiya iya ife achikazi sitimapanga manyazi timamuza chimene tabwera tikamuza kuchipinda kumuza mamuna so abambo ache samuza ai ndamene mumamuza timamuitana nikupita kumene ku iyo uja mango uza na ndianza je kuti asi panga kuchakuza kuti fene aja sana kuonepo mamuna mkazi patengo amamba na mumuchi ndiye timamuza kuti ukafika mkazi wetu ukampeza za kuti ngati alibe ndiye timampasa katauli kuti mukakagona koyamba iwe ukakapuma kapukuteni muzandipasi ndione kuti ndiobara ndiye akabwera nacho chimene tikachika ula usapanga kuti kawo ndio sabara mulibemu ndiye tikachika ula osalira kuti kawo mulibemu mwayang'anire mankhwala asalekani iyayi ndio sabara ndiye azimwa mamuna ujache ndiye akamamwa ama kala akumfuna kazi uja pafupi ndiye pali amuna ena amene mulibemu tefe timaona achibulire pa mamuna yetu mafuna taulo itamuke chonchi ilile imapindika okha imakunyika chonchi imakunyika ngati apukutira misonzi nditu okay ndiye fe timaitamba sura ilile kuti timauza kuti wakwatibwa timaimba ntungululu ndiye akatyo chija ndiye kuti amene aja awiri aja osi aja pite kuvinile tikavinile atalowa sokale mbali atalowa kale tikavinile chifukwa choti zinthu zija zili ni ntchito yake za mkazi zija mamuna uja amanena kuti akazanga chifukwa pali anyamata ena amene anabadwa mofuta amakhala ndi kwawo kuja kwa kufuta ndiye samamfikira mkazi uja amene aja timauza kuti muzikapanga cha mbali azikakanga tapanga cha mbali komaso komaso agwirise ntchito bedi ija pa mapeto pakona ya pabedi ndiye atenge mapiro ajapange chocho kuti mkazi uja apange dete nditu mamuna uja azimu konda mamuna uja afikire kwambiri chabwino tikupitirira tu ndi program yathu tamva amene atifotokozera paja zina chamati Mai Makanga mwamva amene yafotokozera Mai Makanga nde mai wanga kumene kopitirizana akuti anthu achakakha kuti no apanga ukwati pamachitika zinthu zomwe ife siti masizi wasoto akuti kumakhala chithalo kumene kuti akaone kuti koma oiro ndi weni asuntha agali moto kumeneko mai wanga taonjezerani kuti kalelo zimakhala bwanji ndipo panopo inu chisoni chanu ndicho tani kuona kuti panopa ndithu zinthu sizikukhala amene zimakhalira kale ine zinanga ndi message teze kale anthu amati akulu akale ngati tusachekere mphini muuje nimu sukwatiwa koma uchekere mphini musemu ndiye amati uyu ndi kazi ndiye ukapita kuchipinda kucha ukaime pakhomo uvule zonse zovala ukhale ndithu chibadwire ndio zikalowa kuchipinda kucha ukapeza wamuna waima kale pamene paje basi mukafika ntchito mkati ati mphini zonse chani mphini zoti zinali mikanda kale kunalibe mikanda ndiye amapanga mphini umu matako umu kucheka amene jete kuti awo mkazi weni zokongolesera mkazi ndiye mukapita kuchipinda kucha kaya mamuna uchagula salu ija ukaitenga usangoinyamula salu ija chochiyani uvule ndithu maliseche salu ili mmanja iwebe ukupita kuchipinda kuja kuti lero tupinchito lero basi amati mwambo wa salu ndiye ukatenga ukaisiya poteni basi ntchito mkati chabwino tifotokozera kumene kuso ena chokera pana mpuku mamula kutipangira kuno kwa stolo yakumati chikumbo mwe monga zovinidwazo kalemo ovinidwawo kazi akakhala kuti wavinidwa sana vinidwe kupita nawo muzoma mamuna afuna kumukwatira akamukwatira kazi ujalo wazoma sikulotulukalo jama mtenga mamuna uja avinidwa limozi ni kazi uja akavinidwa limozi ni kazi uja
anakungu aja amene amulangiza aja akayima pakhomo aja awiri sopano alowe munyumba nthawi ya kumamawa asekere munyumba ndi akasekera munyumba muja basi akapanga zawo zikatha akaona kuti basi tolephereka sizitheka ndiye kuti anthu achita chani kuwamanga pakanaso anthu akang'ana mankhwala nyumba muja tosizitheka anthu aja hatulukamo ndiye akang'ana mankhwala aja akabwera nawo kuwapangira kuwapasa akaapasa basi mwamuna uja azatheka nyumba muja ndithu monga anenera anzanga aja za mpango uja ndiye atenga mpango omwe uja akapange nawo ausunge ama usunga ndi kolozula chamene anamtani anamkwira chizina mkazi uja ndiye basi aitana apase amene aja ndiye akati chocho atenge ampase sopano mlangizi uja ndi zimene ndiye basi sopano anthu zabwino zolongosoka zija ndiye basi nthungululu anthu iyayi mamuna isopano zili bwino chabwino ndifuse nawo kuti mukuti amalowa nyumba alangizo amayima pakhomo ndakonera anthu sakutulukamo ndi amati zikulephereka chingalephereke ndi chani mamuna walowa nyumba ndi mkazi kuti amukhalire kazi uja kapena amugone akamugona kuti apitirize monga zimapangira iye zija zimalephereka zitanenani umuna kapena kuti aduse umuna ukulephereka kodi zotheka sakuti umuna usatuluke ati nzanga wa masiku ano zimenezo zotheka ndizotheka chifukwa amuna ena amangofulumira kumema pamene nthawi yoti zinthu zija zituluke isanafike mapeza kuzakanika kuti zituluke ndeli makhala vuto ndi vuto limene akunenera makolo akalandiza kuti ndi vuto ndithu ndiye kuti mamuna pali mistake pakuyeneka kuti pakonzedwe pakanthupo ndiye kuti kulowa nyumba mamuna wayambira iye basibe kumangotayisana nthawi nyumba muja thupi kumangopweteka ndi kugwira ntchito ija zinthu zosatheka akakoza mwana ngati wakoza pomuna ali mazi timasiyanisa amuna awa pali mitundu iwiri ya amuna pali mamuna wina ukagona naye ifeyo kati matumu kuti chinthu chimene chimayima ndiye uja akachipeza chimene jamakhala kuti mukumvese sana ifezo mukhosi mwake mja timagwiramo ndiye tikagwira mwakupeto kwaje ndiye tikakhala kuti chimene charowa bwinobwino ndiye kuti pamene paja iye uja samachedwa kukoza ndiye amatha kukoza koseku kunyoweratu ndiye umadabwa kuti timazinena ndipango uja kwapo kuti akwapasa amati mamuna yetu mamuna kukozera mikozo wakukozera mkozi wenewe waji wakoza wenewe amakabuti wapwetekedwa kwako sikuti so iya maziwa iya mazi eni azima yesu alipo oti mamuna uja akakhala kuti iye alimo akalowa samakoza umupanga zimene jata mkazi jamangoti ngati chinango abe chosakoma chifuko pali gado tu oti pakana musisi mwama tukukanda ati mkazi so amapanga naye so amamaliza so ati awamati umuna inu ndiye akazi wamazima khacha chikazi si china chake amangotulusa akazi kakuti wina akuyenda kuvatshwa izosiyana izoso zimatuka kuti mkazi akafikako uko mayi angaswa mafuna naye nkulu ine ndi Eliza Josamu ndimakhulupirira kuti mubanja libanja lilimbe limafunika mamuna ndi mkazi tikhale anthu opesesana ndikunena kuti anthu opesesana chifukwa chani mubanja mumafunika kukhala chikhalidwe mamuna amayenereka akamabwera kuja ngati wamaona kuti akubwera kuchokera kuchito uyenera kuti musatire ukalandire chinthu chimene wanyamula m'manja mwake ukagwade ndipo ukalandire chinthu chimene wanyamula akafika pakhomo uonesese kuti mazi unali utasiya pa moto uphule mazi aja ukasiye kupafa akasambe kena kaukonze chokudya mpase chokudya chicha aje ngati ali ndi chilakolako akamaliza kudya kucha umanyamuka upite kuchipinda ukagone cholinga choti bambowa asamba ndipo adya ngati chasala china iwewe ukanyamuka kupita kuchipinda bambo aja amakusatira kuchipinda kucha amazowa kuti amayiwa ndiye kuti akufuna akamalizise pamene pasala kuti ngati chibabalira linacho ndiye ndileka ndikamalizise kuti mene kosi nanga ndinesta kumula ndinasekeza yagula mukhalo omwe ndinamvapo zoona kuti amanena mbanja omwe mulati mamuna akalowa kuchipinda satire chitipo chimene afuna iye alipo kuti amuna ena alero anyamata amasiku ano zokoka
sakuziziwa ena amafusa kuti kodi zimene zindichani usonyeza kuti ndi mamuna osavinidwa sanalangizidwe akangofika mamoti mwina amati akumona mkazi ali ndi zimene zamamoti azigwiregwire azisewerese akatero alowese bwino agwire ntchito yake amaganika kupanga zimenezi akangofika angokusamira walowesa kalekale zopoza zake zosatani zosayenerera zapanda ntchito zikunenedwa zija ndi akakwera makhala kuti wakweraso wakweraso mamuna kuchita kusowa chani ngazi kuchita kusowa ntendere amene usi amuna eni kwa mamuna weni ovinidwa olangidwa amulako akafika ukavulavula zovala zichayamba kugwiregwire yakusewerese nditu timeneje chakamikanda ilimo mchunu magwiregwire nditu kenako ntchito itani iyambike wese ungazi pasi mwachita kumva kuti apa ndi mamuna watani nyumba muno wafika zonse zimakhala zofanana akupasa mazi wose umamva kuti apa ndi ndatani ndanyowa basi nde mazi akunenedwawo kuti kayawo oti enieniwo asienieniwo kwa mkazi ali ndi vuto lanji ali ndi vuto namadwala ndi vuto lanji lomwe lingapezeke kumbuyo kwano mazi amene wazinanga ndine Kathleen Mbwanda mazi amene simazi chisawa omwe timazo kuti kabati mamwawa iye ndi mazi achilengedwe omwe amati kwamuthuthira munthu mamuna ovinidwa anika kukugwira kumene ndipo kumanyowa kukanyowa akalowesa zonse zimatheka bwino mwaso mafuwa ndiyenjezere akati banja ndichani banja ndikumasukirana mbali yakubanja makamaka kumbali yometana mamuna ovinidwa amafuna zikumeta mkazi osakhala mkazi kuzimete wekha limene usibanja mukametana paja kumakhala bigiri kumene kuja mpukutane komanso pogonana paja mwene akubatalizana wina akanyamula wina kunyamula zonse lesi masiyana malere zimatheka bwinobwino mafuwa ndionjezere pamene kumene kwa sisanga akuti amunawo akamaliza athire mazi enieni kapena amwena ndiza fake zimalekazo inuyo ngati mkazi nga vuto ndichani pamene mese zatoka nthupi mwake zikomo zinanga ndine alisikimazi zomwe zikunenedwa zedi ndizona pamakhala zosiyana chimuna chomwe chimarukusa mamuna chimaoneka ngati chamkazi akakhala kuti si chimuna cha fake chimangoonesa mazimazi ndiye pamakhala kusiyana pamene chopwetekesa mimba ndi chamazicho chopwetekesa mimba ndicho chamazicho pamene chamkaka chimakhala chabwino chasekeseke chimenecho ati ndichasekeseke chimene chimamveka sekeseke komanso namba kuti nawo kuti chimuna chikakhala chamkaka mkazi umwe atakuoneka kusisira zili mbiko mamuna akuta chimuna cha mazimazi kuti mangooneka kukhakha ruwa ndikuti amene yonse mamuna komanso mamuna amene ali ovinidwa akapeza kuti mkazi ali mikanda amayiseweresa kuchita ichocho azingulise mmene mu amaziwa kuti pali mamuna enda ovinidwa akakuti ovinidwa amatanthauza kuti basi mkazi vula mikanda umaziwa kuti mamuna enda osavula amayi anga kumeneko iwo zina anga ndi Loda Jimu ndine memba mugulu amwako alomu ineso ndinamvapo kuti kubanja ndi anthu awiri mamuna ndi mkazi komano kumbali yakuchipindako akamabwera abambo monga mazulo iwe mkazi zikhala olandira abambowo zivula salu zivula china chilichonse ndikuatenga abambo aja kwahaga ulendo wakuchipinda mukapita kuchipinda kuja muvula nonse mpanda ndiye pamene wagona kuchipinda kuja mamuna ayamba kuseweresa mikanda yako ija kumaseweresa mikanda iweso mkazi chikazi chako ija chimayambaso kubweraso kumatulusaso ngati kuti chani pamene paja ndiye chimati thupira vomereza ndiye mamuna savutikaso kuti so agwire ntchito iya nawonso kujeni kumusiku awo kumalowa bwinobwino kupanda vuto ndimene naneso ndina chabwino afuna aonjezereso mwini ndinangokhala ndi chinthu china chonjezera sinanga ndine alisemunja chinthu china chonjezera tikakhala ngati kuchipinda ndi mamuna wathu mazika kuti mamuna uja tamuvulira moti atigwiregwire iyo sanatigwire ife kumugwiragwira wabepezeka kuti katundu osayima kumugwiragwira katundu osayima ndiye timapeza ngati anthu achikulire ndikuwafotokozera pakhomo amene kuti azili chochiyo ndiye kuti vuto mamuna yanagwamo
mamuna so amatha kugwa kumugwira njira yake ujasumaini. Maiva nkhani imeneyo program yathu kumbukirani akutipatsira ndi Umuti Hebo akatswiri pa nkhani zone sisanena kuti ifeyo ngati tini mavuto osiyanasiyana banja mwathumo nkhani zatseketseke nkhani zoti tikuvutika kuzuka kuyima amayi kunyowa amathana nazo banja papa ndithu tipumene kaye tivine kanyimbo mu program ya nkhani za mbanja yomwe lero yatitengera kuno kwa Stolo Senior Chief Chikumbu kumulanje pamene tikupa nkhani zambirimbiri zokhuza amene mabanja akuyendera akuti mabanja atu akalekale mene zikuvekera mu anali obeba ndithu analokoma koma panopa yachulukira ndi fashion akuti chizungu ndi chimene chalowa kwambiri nanga panopa tikumakala so abambo majumbo ngati tayanyamula lo buku limene kumasa tibakalandira Sinjoiza tipweteka olondesa sizija ali mwako chapa kuti kamina tipite chena lake tapezena ka sakuziziwa tipitilize ndi program yathu tukumbusana kuti pasiranda zathu Umuti Hebo china chitonse komanso zimakhala kuti ngati nthawi imene yakuoneka kuti wakufokafoka amafuna kuti afufuze mankhwala mwachangu kuti mtu abwereremo pasatenge nthawi yayitali fo pakatenga nthawi yayitali zimavuta kuti abwereremo koma ayang'anise mankhwala mwansanga kuti abwereremo so muchikale kuti azigwira ntchito yoyenera ngengezerepo pamene amabangisa so china kufokafoka kunyenga nyamata mamuna akamakugona kuti maziwa kuti wandihamba ine ndebe koma ngati wanyenga kwina amangokuti pilipiti
pilipili osakoza ndiye ife timaziwa kuti ibambo mapanga bwanji simachedwa kukoza hiyo ama kawa nyenga kwina timamziwa kutero kwa mamuna akarowa ife timamupira kuketo kuja timamenyako akati ndikukufuna nditsampase mazi kuti akasambia kuti ya lero simusamba timagwirana kuchipinda timaitenga ndikuimenya timaona kuti osana gone munthu ndemo mazwira bwanji kuti ngasana gone munthu ngati sana gone munthu timaziwa sikumanyowa kumakhala kuti gwangwangwa bwino koma ngaraka gona kenako kumanyowa mikozo mikozo imaziwika kuti apa matokoza koma apa magonga munthu ine amuna ngati nauza kuti sambani manja kumagwira nyimbo experience imeneyo ino bwanji maziwa ndi yatu Diano munamva fungo kapena munamva chana ai munthu okuba umamuona ino okuba simamuona timamziwa kuti ndokuba zimene jazima umamuona mamuna ako kapweredwe kache akamakugwira tawu zina amuna ina samafuna kugwira sama kugwira ama kuzolowera imango ukaoka akangokuona sama gwira sonkanda koma ngati afika ndati papa mwana kuti lero bwanji mkuchedwa bwanji kuti akuke iyo utatu muli kumaziwa kuti chifukwa munthu wogwamo ama tuoneka sama mema koma osagwamo imakhala ya imakale ndiye ngati ikangogwa ngati osamema kuti munthu odwala techitika nditete ndiye amana kuti andikire nezona sinaende mwingine akakhala ofoka sanga iye amakuuza kuti iya inde tipanga tumawa ndatoka kodi kupanga kondi jaile kodi kupangako sizimayenera kupanga daily iya koma pale amuna ena amafuna zipanga daily ndi alipo ena amafuna zipanga katatu pa siku lomwelo mamawa akuchoka kupita kuntchito umapeza kuitana kukagwira ntchito masanaso akabwera ntchito yache omweyo mazuloso akabwera ntchito yache omweyo masanaso ndiye ukapena bena wina amazo kuti ndiye kuti amuna anga ndiye kuti alibe chibwezi ndinendeka basi nanga zimene zapanga chifukwa chani ndio amazo kuti amuna anga ndi chikondi pa ine chilipo ndithu kumene kuso chiyampo nende manga ndizona ine zinanga ndine ndazona chipembere mena afotokozera anzanga kunena kuti mamuna atha kuitana mamawa kuti agwire ntchito masanaso akabwera kuti agwire ntchito pamenepo uziwaso kuti mamuna ayendosayendaenda chifukwa akakhala kuti oyendaenda bweza kubwera itafoka kale itaferatu uzuzike na kuigwira zero ndiye pamene papa ngati mamuna akupanga katatu kafolo uziwazonera kuti mamuna ayiso sakuenda chani njira zosalongosoka ndiye kuti akukonda chani akukonda banja lache ambiri timaona ngati ndi nkhanza koma si nkhanza chifukwa mamuna uja ukamukana lero kumukana mawa azia ndikapita kwakuti ndimapangako masana bwana ndizipita kumeneko ndiye mamuna mangokhala mmisewu muku mati ngotenga mateke awe mapeto ache amakubwesera chani matenda cholinga mamuna ife tizimmasukira mamuna ndi wathu tizimmasukira chimene angafune tiye ntimtani tiye ntimpangire basi kummasukira kaumpasa chakumbuyo kaya umpanga bwanji ndi wako basi kaumpanga salu pakati amene ndi wako sikuti so ndi wamwini yayi kuti uzita naye mantha mamuna yakakhala pheya amaganiza kuti ndisapange izizi zofuna zanga nimazipeza kwa ndani kwa akazanga komanso chionjezera ndichonera kuti azimayi tikakhala ndi nyini tizimuuza mamuna uja ukandigwira pakuti ine nimamva bwino kapena ukandigwira pakuti ine nimamva bwino timangokhala phe usamuuza mamuna uja kuti gwira pakuti mamuna uja sangaziwe kuti ifeyo tikafika pakuti ndiye kuti timamva bwino ayi koma tiyeni ati mmasukire iwenso umuuze kunena kuti ndikugwiraso pakuti umamva bwino akana kuti ayi gwira nani bwino motani momasuka ziko mkwambiri chabwino tiwelele kwache kodi munthu wa mai aliso ndi ufulu onena ta bambo ndikufunani chifukwa chiyambireni program chetingova abambo akakufuna abambo akakufuna munthu wa mai aliso ndi ufulu onena ta bambo ndikufunani ine ndi Joyce Pangani moja chair wa gululi ndizona ifeso azimayi ife tili ndi ufulu wauza abambo kuti tikufunani chifukwa ngati sititero abamboso amathe kumatigayikira kuti akazanga wabwanji sakunena kuonesa moyo woti wachikondi ngati monga cha nyumba koma ifeyo pena kaya abambo achafika tapasa chakudya tapangapanga kena kumaambabe kuti atati ndikufunani tikuchipindako ngati palibe ana matha pamene mwakhala bebe kuagwira chonjo amaziwa kuti mayi akunditani akundifuna ndi akaterenjo timapita kuchipinda kuja ndikatani amaziwaso kuti tikuamasukira
fuwasu kuti omasuka ndi azibambo okha iyayi ifenso azimayi tizikhala omasuka tikatere pamenepo zathu zimayenda bwino penanso kuchipinda konko mwina abambo achatuza kuti tatiyeni kuti tipite kuyi ndatopa zimene zikenso zimatha kumpasa abambowe kunena kuti mwina amatha kukhala kuti ife mwina tili ndi chibwezi pena pake ati tiponso azimayi ena ofuna opanga zibwezi ndi abambo achaso amatha kukhala ndi kukayika kuti abambo amayiwa ndikuwauza kuti ndikukufunani lero sakundifuna senza kutiso amayiwa apanga pena pake ndiye ndizija mistake imanena amayiyo kuti timawapa kuti azibambo atikakagona nawo akatigwira kuti mene ndapangira muja ndi mene ndapezeramu zikuoneka kuti amayiwa anyowa kale fuwa mikozo imaziwika umuna so umaziwika ndiye nthawi zambiri azibambo amatitola mistake ife kuti mwina akutuza kuti akutifuna komanso ife sitionesa mtima onena kuti azimayiso timakhala ndi chilakolako kumufuna mamuna omuyamba zake si mamuna yekha iya ifenso azimayi tizikhala ndi mtima omufuna zibambo nayenso azimva kukoma mmoyo mwace alipo ena kuti azibambo ena amatha kunena kuti ndigwire maberewa mamuna wachaso amatha kumagwirira azibambo aja ali nimogwira mwawo mmene iwo amafuna mmene wawonjezera nzanga iyi ndachiona chipembere ndizoona azibambo ali nimogwira mwawo komanso azibambo ena alipo tiyo wavulavula ndiye iye azikavulira mu blanket azibambo ena alipo osamasuka hayi ndigona ndi boxer yamweyi sono boxer bwanji yo wachosa china chilichonse azichita kuchosera mu boxamo ndi azibambo ena so alipo kuti ndi amanyazi koma tikamauza kuti ine ndachosa zonse iwenso chose zonse ndikuganiza kuti china chilichonse choyamba mamuna uchangatali kuti ndi wamanyazi timuphunzitsa azamasuka banja ndifuna kunena kuti gwirizano koma gwirizano uziyambira pachina chilichonse kuchipinda kuja bambo timmasukire ngati pena laiya kuoneka kuti sakuchita bwino tiye timuuzeni akatera azamba kumasuka banja ndikumayenda bwino zikomo kwambiri ndena ngati ngatanino kuti zinthuzo zisatikwani abambo mwina amafuna pafupi koma bemene simakhalira kuti nyumba mbatata nthawi yake kubwere tipezeka kuti kuzidya pafupi koma kuti mwina zisatikwani timasintha akakonzedwe nasituza kuti mmakomomo timapanga bwanji kuti zinthu zosafike poti tagonja basi tatopa zatikwana tungoyanganizana ine zina yanga ndi Farida Lakini kuti zisafike zinthu zopokukwana umayenera kuzisitama style mama wao kuita na uenda ukamenya style ina masana kuita na uenda ukamenya style ina mazuwa kuita na uenda ukamenya style ina ukamamenya style mozi makutani zima kukwana koma zimafunika kumamenya style kumasita apapa ndikapita ulendo uno bambo afuna izi apapa menye mwakuti bambo afuna papa ni polame papa bambo nani likwera pamwamba naye akhale pasi zimafuna kumala ndana zo atoza mastailo awiri ati kapena iwo akwere pamwamba kapena apolame kumeneko kapena mastailo ali pambiri palina muta kugwada kapena mkhale pasi mkhale mamuna akhale pasi iwe kazi bwere pamwamba kapena iya iwe kazi ukhale pasi mamuna abwere pamwamba ena magona chambali abwera kumbuyo ku ndi mastailo siyana chopola macho ndiye icho ndiye amuna amachona bwino kwambiri ndipo ndiye ambiri amene watani amachikonda ndipo mamuna ukonda chopolama ngoti wampasa kawiri katatu amene ndiye wamulema chifukwa china chichonse chimakhala chili patunda amakoza amauchedwa koma ngafisa wampasa chopolama iwose ndikuma mutakasira bwino samachedwa kukoza kuti chisimaenda bwino ndipo akamakhala bakubya kakhala ulata kumana ndi azimayi na musomu oti mwina kwako ndizira matako wabe akamakhala kuga inakazanga zimene amapangira zimandipangira iwo zimatani zimandikwanira saka kumbireso akali ina kusina chabwino ndi amene sazwa mastailo no kuti mwina anabwera kumwako aphunzira mastailo kwawo amakafika bwanji sisi mafuta kuti akakakira kuti zimene zimaphunzira kuti sanga kaike ine maisha mali mmoja sanga kaike ifuko akapita akauza hii abambo lero ndaona style yakuti ndiye ndifuna ndipange lero tiyese maiona kuti kumene tikukhalira tikukati maphunzisana ya timaphunzisana ende maphunzisako zimenezo ndiye tiyese tione ndiye mamuna ujatene jawo akaona kukoma basi sitairo yi haniyenjezanga iti imene yokula mai tumai chabwino kumeleko mai wanga tikunena za mastai ine ndine Rose Matabwa kwatu kama mputu
ndine membala wa gulu la mulako masitayilo onsewo amakhalapo kuti mamuna anze kukoma komanso chimakhala cha mutcheni china chake matako ako okhawa amakhala mumapeto mwa bedumo mamuna uja amakhala kuseri kwa bedu kunjaku zogone pa bedi pa matako okhawa ndiye akamabwera ndi chida chake chija akakugwiragwira nyini zako zija iyeso amaziwa kuti apa ndenda lani apa ndafikapo akangolowesa chida chake chija kumapezeka kuti kwa 2 minutes kokha mamuna uja watani wapoza palibenso kuti anyekula mopitiriza mwezi iya apapa tikupita kumapeto kwa programu yathu nde kumafunanso kudzionera kuti pali nkhani yomwe anthu amanena kuti yakulirira kuti kulirira ndikofunikira anthu amagonana ine ndimakhanga imwe uja sana ambe kufika polirira kuuza ni mastyle wena timamuuza mamuna uja kuti taisuleni ndi amaizula yeti manina kuti yamba ndikuendesa muchafu ndi amayendesa muchafu ndi makalowa ngati yakisina sojere imango ti okha pamene umamba yokulira ndipo iye uja amachula zinthu zakupheto kwako kuti iwe chula zake ndipo apakana siku manager kazi amakoza mamuna amakoza ndipo akana umamuuza kuti katunde ni mazi ndimweni pamene amakupasa siku menero mimba ndipo maziwa kulero ndaitenga mimba ndifune ndisafune yabwera ndipo abambo ajama na kuti ndikakugulire ni chani kuti masiko semato ndifusa amakhanga ndiwapengesa musaona olo agule zinthu olo nyumba yakwawo ili pa poti afuna akote kwawo ndikutunda koko kupeza apambana amakupeza iwe kae akuze kuti kapase amayizi amuna hotelo ndi aja kumuzi kuja makolo achatswa amati mamujesa mankhwala si mankhwala aliwo ine ndazona chipembere moja kungonjezera amene aneneramo mamuna ukamamusinthira masitayilo amewala kwawo koma azimayi pali azimayi ena amamukakamira sitayilo imodzi yomweyo lero yomweyo mawa yomweyo nkucha yomweyo mamuna chakapita kunja akakakumana ndi zinthu zachilendo amaamba usakutani usakusamala ndiye pamenepa tiye ndiziyasinthirane amuna wachani amuna wa masitayilo pali nkhani yakulirira ndi anthu nonse anthu awiri zikafika pa chimachi wina aliyese amagwesa sonzi kumamba kutchula na mayina achilendo kuti koma iwe mwanifikapo ndiye nkhani imeneyi tiye nazimayi tilimbikisane tipitilize ni magulu athu achani amulako kulimbikisana chikhalidwe cha mbanja moti mabanja sazavuta mpaka na kalikali ziko mukwambiri akuti yazimuna ena amadabo kala kumacheza tu mabawo mwepo ati ngazi wangolo ndakhalira naye olokuti asisimeko kuti mwina ndikugwira ntchito chingake tinafusa kuti koma kulirako ndikofunika kulirako ndikofunika ndithu zikafika ndipolirira pamavuta ndithu pamakhala ntchito ati paliso kulira ena kungonama kungozilenga kulira kwina diumana kuti awangonamiza chonge kuti nafuna ningowathandizapo ntchito yatotopa kulira kwina chomaza kuti kulira mamuna angaitu angonama kungondiyesa uku koma pali kulira kwina kuti akamalira ngati akunyamule pasi paja khaya akukhazike bwanji umaza kuti komatu mamuna aliradi muzoona tabwino enaso achibambuso ine ndimese chipeze moja indezolira ndipo amuna ambiri amakwenda kuti tiye tikasambe kubafa koma azimayi ena amakana koma ukapita kubafa kuja yovule mayi avule musambe mofanana mukasamba mofanana kupita kuja manyamulana ulendo nyumba mukangopita nyumba mwenye mukangochoka kubafa kuja ndikuti mamuna ujawampasa mphango akangofika kuti akazanda apa tumikisana pali tiye tigoneka imati tiyeni tigwire ntchito muyenerera basi mugwire ntchito yetu chabwino kufunika kuti kumasukirana pa nkhani zimene zizogonana ndikotani tikwabwino ine ndikisema ine moja kufunika kumasukirana mbanja kumathandiza kwambiri kuti banja limoneke chikondi chachikulu chifukwa ngati simamasukirana simakhala chikondi koma muyeneka muzimasukirana iweso mkazi iweneka mumasukire mamuna sakumasukire ikatukuona kuti nyumba moja mukugonana mamuna yazimene angofika kukugwira nikukukankha mamuza kuti bambo zimene zisizona tiyeni kadzani zimasukirana tizigwirana ino muzinigwira ineso ndizikugwirani kuti tupirano zizitentha ineso langa lizitentha
zimakhala bwino koma kungofikira kungogonani sizimachita bwino koma mwene kama masukirane ndipo mukama masukirana mamuna yonse samakhumbuliranso akazi ena sokunja kuyayi mwene kama masukirana mundani mumasuka kuvula nditu kusiya mbe mwina sukaseka kupita kwaseka kukhomo uli maliseche mamuna yatakukhala kuchipinda ukafika pamene paja kufikira kani babayi kani babedi kani paphasa ukhala pamene paja uyimika mindi yako ndikuti mamuna uja abwera akhala kusokoloku basi pamene paja mwayamba kugwirana mamuna uja ayamba kuseresa katundu wako iwenso uyamba kuseresa wache mugwirana aka amugwira babere kaya kugwira tani pamene paja kugwirana amukisana pamene paja muzapeza kuti nonse amene mwadani mwateta mwafika pogwira ntchito paja sizimavuta mamagwira ntchito mwachangu komanso kulirira kuyende kumakhalapo chifukwa lesi amakhala kuti ali ndi mphamvu ndipo umalira ndi chimomveka bwinomita mufika pamene paja ndi mukamaliza wina kummenyeza chikofi pwa wina sikofi pwa kumapeto kwa programu yathu amene tingosankha ngapo amene atithirizire za kufunika kuda komanso kusamba asikana kuti asambe otose kuti tisambe kalemo munthu ukasamba ukaona kuti lero ndasamba uli pabanja ukatenga mkanda ofira uika pasomali pakhoma mamuna uja akamabwera kusini aziwa kuti lero nyumba mutu mwavutale simuli bwino iyayi so pano mukakhala masiku angati siku lina utenga okuda uikepo aziwa kuti mwavutale kwa kazatenga wera uja kuika pakhoma mamuna akamabwera kangana mkanda wera uja lero ndiye kuja kulipo lero kapangela kali maboma akala kapazili mwezi chikhalidwe chathu kwa masiku ano palibepo chifukwa yananga anthu ake mesa ndidomwefe asikana masiku ano ngatovala mkanda ena sakuvale nendesta khumwe uja asikana amasiku ano zimenezo sakuwerengera ndipo asikana amasiku ano zimene akupanga akutha kubagona ndi mamuna ali mperiod zimenezo asikana amasiku ano akuzitani akuzichita pepo pamene kalero chikhalidwe chathu kunezo kunatani zimenezo kunalibe ndiponso kuma kwa mamuna ozindikira sangapange zimenezozo maposa ati amuna anyamata amasiku ano ndi adyera akuthamangira kumapanga zimenezo ndeni zimenezo kumapezeka kuti anyamata ati akudwala kumachepesanso zinthu mphamvu nthupi kuti azitulusa zimenezo zamphamvu chifukwa kuti azolowera kumugona mtsikana ali mperiod ndiye chimenecho zinthu zotani ndi zinthu zolakwika komanso pali azibambo ena samafuna kugona tulo usiku kumemonga nenera zoti zogona na pafupi amafuna daily zina zimakhala kuti chikondi koma china chimakhala nkhanza mabanja muli nkhanza za azibambo amafuna daily kuti achere mamuna mkazi asasunthepo anyanyala akabwera mamuna uja aliponse akangoti mwakuti zikhaibo mambanja kuti makhala zinthu zoti kunena kuti mwadu ndeya azimayi anzanga mwinaso mamuna kuti achimve kuti apandenda gonati ninkazi ndamva akamamaliza paja kumugwira basi mabatire kwagwira ndichu kwazengeza makhoto amalizamo zonse wamalizamo ndichu wakokotamo samukanira sokazi papo sezi watanimo wamalizamo famo yo amasiku ano anthu akupezeka kuti mamira matenda kutumbukira chotenda azimayi akala ngazi akajo sakundifikapo oni ndipite kwakuti kuti ndikayeserere pamene pakutengera zotani koma kamugwira mabatire ukabilibinya ndicho akamakoza paja kwagwira molimpika apeza kuti wamalizamo zonse apita kuti ali tapsha sakaganiza sezakazi wina kumuganiza timakamba nkhani za mene umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umagwa mchikondi nthawi imene sindikuyembekezera umakonda munthu pomwe iye samandikonda ndikamalira iye amakhala kuseka kukondwa nkamaso walulo iye amakhala kuyimba konono ndikuzunzikiranji ndikuzunzikiranji